Anavout a ran ur gumun e Bro-Wened lec'h ma zo tud fin. Tud fin, met tud fin e vez kavet partout, nann? Tud spered. C'hwi zo ui a-benn? Ya. Ha per kumun oc'h ui? Gewen. Aze zo tud fin. Sûr. Piv zo a Bondi amañ? Voilà. Bondi zo tud fin, non? Ya pe pas? Oh, bah, ya, tiens. Tiens. Ah, mais, me zo me a Bleuwigner. Hag e Bleuwigner zo tud fin, sur a-walc'h. Mesdames, Bez zo tud zo da Arthur. Oh, yaou, yaou. Tud hag a zo budget. Bon. Hag pell zo? Oe, oe, met pell bras a zo. E oa just a-walc'h tri den, tri gwaz hag oa tri kamarad. Oant arriv, oh, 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 tost 60 vloaz ouzh tri atav. Met a-viskoazh oamp bet asambl. Job, Alfred hag Iwan. Hag an tri-se ne oant ket fin anezhe, e oant sot, met sklapaj. Oh. Hag int a ouie an dra-se ouzh ri, met kamaraded a oant, memes tra, peogwir ba Azinoù, Azinoù, hein. Bon, ya, forcément. Hag un deiz e oant neuze, me lâr deoc'h oc'hpenn 60 vloaz, e oant d'ur sul oe, e oant e fall ouzh ri, Hag koñjet sur well, hag just a-walc'h tonet da bede en em gavas ar maer kozh. Ar maer oa un den, maer kozh, un den, un den anavet bras hag un den a-feson, ma faot deoc'h. Hag an tri Bonjour deoc'h, aotrou maer. Hag ar maer oa den an e dok. Oh, lâre Alfred, dimenez mousc'hoarc'het. Ha dam pa, lâre Job, n'eo ket deoc'h-c'hwi, deme eo. Oh, e oan, nann, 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 mousc'hoarc'het en deus din-me, ha tennet en deus e dok din-me. Ma oa ket moaien dezhe en em glevet ouzh-tri, petra o deus graet? Aet int, àr-lerc'h ar maer. Ha goulennet gantañ, Aotrou maer, piv 'peus saludet mod-se? Un anizoton ma saludet. Ah ya, lâre Alfred, me un anizoton. Ah pas, lâre non, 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 me un anizoton. Ah, lâre me un anizoton, sûr, ha sûr, ha sûr. Bah, lâre ar maer, ne chomei, pep unan ac'hanoc'h ne chomei lâret. Petra en deus graet? Petra eo zoton tra en deus graet? Ha neuze e vo gwelet. Ah, lâre Alfred, me zo m'écoutant de commence. Un direll, enfin, un nebeud junior zo bremañ, mizioù mem, oemp oemp koñj d'hor taol aze ma hini gourc'hame, ha me a lâre dezhi, ben klaout ya, setu me oe den turet de dri-ugent vloaz, ba da min-ber n'hellen ket mui labourat. Ar retred, 'mo ket kalz a retred, sur a-walc'h. Ouion ket penaos en em zivrouilhimp. Ah nann, lâre ivez, ah ouion ket penaos rim. Ouion ket, oh lâre, ma 'meus lâret da ma mouezh, chichet, chichet. Non, non, non. Pa n'hellen ket mui labourat, m'en em lakay da laer. Stalañ a Laer? Mais un dra-se un dra-se zo dañjerus. Bout laer dit ket dañjerus. Tchou, lâre vouezh. Hu vo serret get ar jandarmed. Oh là, ha neuze, int o kaset da prison. Me vo lojet ha maget er prison. Ya, me, marse ver kaset dirak ur juj. Ha neuze, oh, marse ver barnet, hag e re ve barnet mod-se, ah ben, ve merchet get un houarn ru. Ar skoue. Un oan ru? Me ya, hag an dra-se, an dra-se ra drouk n'heller ket gouiet. Hag gwelet e vez ar mell lec'h goude hag an dra-se chom en kroc'hen. Me 'm eus lâret ma mouz, an dra-se n'eo ket gwir, grand menañsi. Ret eo bet ani forsañ da lakaat un tamm warnin tan. Ha neuze 'lavar me, met neuze 'lavar sellet, hag oa a ziwiskañ e bulover. Oh, ur sapre mell tra aze. Stal a ra me, ba ya, ya. Me 'm eus laosket an dra-se, hein. Peus ket bet droug? O tchou, o tchou, an dra-se 'rae droug, me, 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 bremañ 'm eus graet. Me en anizotañ, aotrou maer. La région, Gotei, gotei, gotei. Yo mai de la retour, yo mai de la retour. Un teral, un peu, un petit amzer zo bremañ, ur sort, ah bah, voilà, e oemp ma mouezh ha me aze, e oemp just a-walc'h e komz ivez hag hag an amzer da zonet hag ba ne moulenn a raemp ivez penaos e vez peurc'hraet. Ah ya, ha neuze, ah ben la rayon, ouiemp ket forzh ker, met ar soñj am eus hag an dese ke 'moa tapet droug-dent. Droug-dent, ya, ha neuze, oh là, me 'm boa ur mell ti-dant hag a rae droug-dent, met droug, droug, droug. Ha ma mouezh a lâre din, met ket da welet ar marichal. Pas un dantour, ar marichal, marichal a vez c'hoarnañ ar c'hezeg aze quoi. Ar marichal oa ur mell tenailh. Ha eñ oa da, me oa da welet ar marichal, hag ar marichal, ah, ah, tennet ma il-dant. Oh là, merde, te bet drouk. Oh, tchou, sur meus bet drouk. Sur meus bet drouk. Ha neuze, meus goulennet get ar marichal, peogwir da zelion doc'h. Ben, lâre ar marichal, evit ul labour sort-se, 100 euro. Istal a meus paeet 100 euro evit lemel un dant. Ya, sapre azen, met 100 euro mennan ur sort. Traoù all oa deoc'h get 100 euro. Pebet gellet tennañ tout un den da chom edoc'h en ho peg. Ah, sed da welet ar marichal en-dro ha goulennet gantañ e argant. O argant kentoc'h. Ha ya, da welet ar marichal. Ha tamm pal ar marichal. Me 'm eus kemeret an argant bremañ, hein. An argant-se zo din. Ya, alors, mais, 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 ket ma mouezh betek fin ma buhez, bon, penaos je ray-me, penaos je ray-me. Lâret he deus din e oa trawalc'h argant aze evit tennañ din tout an den da chom. Ben, ar marichal, moian zo dont mimp rinkan kerdin. Eo da dennañ doc'h. Tout an den da chom. Hag mod-se, mod-se e vez paeet. Akord? Ah ben ya, lâr Yann. Ya, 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 gwraet, gwraet, gwraet. Ha neuze, lâr ar maer, ma chom tamm ma chom den a-benn hini veg. Oh, Oh oui, nann izoton. Ah, tamm pal a ren trivet komper. Ah nann, gotai. Tribiso aze, oemp ma mouezh ha me e koñj just a-walc'h, doc'h taol, hag dre ur fenestr hon eus gwelet ur jadran e oa ul le. Gouiet petra eo ul le? Ya, a vo. Ul le. Ul le oa distaget hag oa deuet war ar jardrin. Hag ul le oa aze, e c'halli pas, e c'halli all war ar jardrin, just lec'h m'oa hadet karot. Ha me oa da lâret da ma mouezh, eh, saotañ ha tchet da stagañ al le. Ha d'am paotr, exact. Me, dait ul le zo afer, savet, tchet da stagañ al le. Me me le remets pas, mais dait c'hwi, tchet da stagañ, me dait tchet da stagañ al le. Hag a-benn ar fin, a-benn ar fin, ba e facha ma mouezh. Hag he deus lâret, bon, un hini ketañ a gomzo, da savo a yey de De stagañ al le. Bon, ha se mut. Donc, lâret jamais nitra. Oh, mais ni me lâret me, ma dit un mousse, mais lâret na Ha ni zo chomet aze tre betek an noz. Ar rann ebet ac'hanon ne gomze. Hag ul le oa atav ar flañchañ karot aze, ça ya là. Ah mais, mais, mais soñjet, mais voilà, tout, mais pegoulz e savo de vonet da staget un tamm gaz lese. Ar noz, oen ma mouezh da gousket, ba petra doc'h Me zo Kuit. Me zo Soumet ar park. Me zo aet da gousket ivez. Ba ya, hag ur le oa atav ar ya, jardrin aze, ya, ur plañchad karot. Hag un deiz ar-lerc'h vitin, ha ba memes tra, ma mouezh, oet a vonet er-maez, oet da vale, ha me o chomet ma-unan en ti. Hag al le oa atav aze e falle ar plañchad karot. Ha ma n'em lâre malartoù eme pegoulz e teuy en-dro da stagañ ar gorz-lese. Ha ya, ha setu arri eo breur ma mouezh just a-walc'h. Ma breker. Ha yon lâret dezhi, Halet da Job, mat an traoù? Me Me Ne Ah non, forcément, modrel me bretel mont da stag en ur le. Hein? Bon, nann. Hag eh, la viande, da mat en traoù ganeoc'h, Job, da mat en traoù. Mais, lâret ket tra. Petra zo 'ta? Met petra zo? Ha ma wir, e-men ma ma wir. Me, kozet atav ma foto, met me, koz ket fot stag mont stag en alle, hein. Ah non, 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 non. Ah, ma breker eo me. Mais, mais drôle eo memes tra, welont ket ma wir. Welont ket ma wir. Malartoù eo da Me zo sur peus hi lâret. Mais da lâret netra. Ah non, non, non. Ha yoñ achap. Ha distroet buan get ar jañdarmed, hag ar jañdarmed da ma fakañ, ha da ma c'has gete, hag int a repas lâret o mouezh. Met me ne lâren ket netra, kaset dirak ar barnour. Hag ar barnour leget. Meus lâret o mouezh? Me, me, ne. Lâret ket netra, faotet ket mont da stagañ le, ma memes tra. Hag ar barnour oa da lâret, ra vo krouget an den-mañ. Ya, Ha kas a vez yon ha yon, yon ha yon da groug, forzh mat, ha ya, ha tout kêr Gwened oe deit da welet, tout an traoù. Gwenediz da welet, pa vez un dra bennak da welet, dont a ran da welet, ha, digour-beg eo. Ha tout an dud lâre, ra vo, ra vo krouget an dud-se, ra vo krouget, lâret a zivrouezh, lâret... Mais me, ne, lâret tra, faot dezhi, mont da stagañ al le. Ha setu arriv ar chalfot oa bet lakaet ar stag en-dro da ma houg, da ma goug kentoc'h, mais bon, hein, mais ne lâret ket netra, faot ket mont da stagañ al le. Hag en un taol e oan prest da leskel Ba, da leskel da gouel hag un az eo krouget hon eus gwelet he tonet a-bell, a-bell, a-bell. Ur vouezh hag ez eo arrachtet, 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 arrachtet. Ha ouais, me, me mouezh o he tonet forcément dit doe klevet an dra-se. Ha ouais, me lamet ar stag di ar goug. Hag, hag, ha me oa devant ur chalfot, ha pe arriv ma mouezh e-tal, e-tal ar chalfot, ma 'meus lâret dit. Ah, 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 Hi eo peus komzet eus an din gentañ. Dech tagañ ar le, doc'htu! Kenavo.